Loron di'ak ba telespetadores GMNTV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, Padre João Boavida, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 623. Iha epizódiu ida-ne'e, ita sei reflete kona-ba mistériu mate nian iha ita-nia fiar sarani nian. Razaun hili tema ida-ne'e, tanba iha loron 2 fulan Novembru, ita sarani katólika sira, liuliu iha Timor, loron ida-ne'e importante tebetebes, tanba ita hotu-hotu sei hanoin kona-ba ita-ninia matebian sira. No ita hanoin kona-ba ita-ninia futuru. Tanba ne'e ha'u hanoin importante tebes atu ita reflete kona-ba mistériu mate nian ida-ne'e. Loron hirak ne'e ninia laran, se ita akompaña notísia, ita nota katak notísia barak liu mak fó sai kona-ba mate. Balun mate tanba ema oho, balun mate tanba hetan asidente, balun mate tanba moras. Entaun mate ne'e ita bele dehan katak realidade inevitavel ida iha ita ema ninia moris. Uma vez ita moris iha rai ne'e, la iha dalan seluk atu ita sai husi mundu ida-ne'e. Dalan úniku atu ita bele sai husi mundu ida-ne'e mak mate. Maibé pergunta mak ne'e, oinsá mak ita entende, oinsá mak ita komprende kona-ba mistériu mate nian ne'e? Se ita la iha karik fiar, mak mistériu mate nian ida-ne'e sei sai hanesan trajédia ida. Trajédia tanba buat ne'ebé ita hateke mak lakon. Buat ne'ebé ita hateke mak kona-ba buat aat. Buat ne'ebé ita hateke mak kona-ba buat ruma ne'ebé menus husi ita-nia moris. Ka ita haree ba mate ne'e hanesan anikilamentu husi ezisténsia. Katak ita-nia ezisténsia iha isin sei sai rahun, sei sai lakon de'it, no ikus mai ita la iha tan ona, la eziste tan ona. Bainhira ita la iha fiar, mak mate mosu mai hanesan ne'e. Maibé ida ne'ebé atu fó sentidu ba mate mak saida loos? Ida ne'ebé atu fó sentidu ba mate mak ita-ninia fiar sarani nian. Ita-ninia fiar sarani nian fó hanoin mai ita katak mate ne'e la'ós fin husi ita-ninia moris. Mate ne'e ita bele dehan transformasaun husi ita-nia moris. Husi moris rai nian ba moris lalehan nian. Husi moris ida ne'ebé provizóriu de'it ba moris ida ne'ebé rohan-laek. Entaun, iha ne'e ita bele komprende didi'ak katak ita-nia moris ne'e hanesan pasajen ida husi estadu ida ba estadu seluk, husi situasaun ida muda ba situasaun seluk, bainhira ita iha fiar. Entaun, dala barak liu ema hanoin katak bainhira ita mate ne'e, tanbasá mak ita presiza atu harohan? Liuliu iha dia 2 de Novembru, bainhira ita hanoin kona-ba ita-nia maluk matebian sira, ita bá reza ba sira, ita husu tanbasá mak ita presiza atu reza ba matebian sira, sira mate ona, sira haree ona Maromak. Ka iha oportunidade ida, no iha maluk ida ne'ebé husu ba ha'u, dehan iha Bíblia laran ne'e ita la hetan liafuan ida naran purgatóriu. Entaun, ida-ne'e ne'e Santa Kreda mak inventa ka, buat ne'e mai husi ne'ebé? Ne'e, esplikasaun mak ne'e. Iha misa ba matebian nian, liuliu iha segunda misa, iha leitura husi segundu livru Makabeus nian, liuliu iha kapítulu 12, versíkulu 46, nia iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: Tan ne'e mak nia hala'o duni sakrifísiu peniténsia nian ida kona-ba matebian sira, hodi bele hamoos sira salan. Entaun iha Bíblia laran, nia fó hanoin katak Judas Makabeus halo orasaun peniténsia nian atu husu tulun ba Maromak nune'e bele hamoos matebian sira ninia salan. Tanba iha Evanjellu mós ita dehan, ida ne'ebé laran moos de'it mak bele haree Maromak. Entaun, kuandu ita moris, se karik ita iha buat ruma sala, ki'ikoan ruma ne'ebé impede ita atu iha moris ida ne'ebé laran moos nian, mak ha'u hanoin ita presiza momentu ida ne'ebé bolu naran momentu purifikasaun nian, momentu hamoos an nian, bainhira ita mate. Entaun iha dia 2 de Novembru ne'e ita hanoin kona-ba ida-ne'e. Iha dia 1, ita hanoin kona-ba sira ne'ebé mate ba lalehan. Iha dia 2, ita hanoin kona-ba ita-nia maluk matebian sira ne'ebé sei presiza ita-nia orasaun, atu nune'e sira mós bele bá lalais lalehan. Entaun, ida-ne'e mak ha'u hanoin razaun oinsá mak, tanba sá mak ita selebra dia 2 de novembro. Maibé razaun ida mós fó hanoin mai ita, katak realidade inevitavel ida-ne'e sei sai mós ita-nia futuru. Tanba ne'e mak iha dia 2 de novembro, aleinde ita hanoin kona-ba matebian sira, husu mós mai ita atu hanoin katak loron ida, dalan ida-ne'e mak ita hotu sei liu. Ida-ne'e mak odamatan ida ne'ebé sei loke ba moris rohan-laek, ne'ebé hakarak ka lakohi, ita ema hotu sei hakat liu iha ne'ebá. Entaun, bainhira ita moris hodi hanoin katak loron ida ita hotu-hotu sei mate, mak ita sei hala'o moris ne'e di'ak liután. Ita sei aproveita oportunidade moris nian ne'e ho di'ak liután. Ita sei la gasta ita-nia moris, ita sei la halo buat sira ne'ebé la di'ak, ita hakaas an atu halo ho di'ak, atu nune'e ita fó folin ba iha ita ninia moris. Entaun mistériu mate nian ne'e fó hanoin mós mai ita katak ita-nia prezensa iha mundu ne'e konvida ita atu husik hela buat di'ak balun. Entaun fila fali ba reflesaun ne'ebé ohin ha'u dehan katak buat ida ne'ebé halo mistériu mate ne'e iha sentidu iha ita-nia moris, mak bainhira ita iha fiar iha Jesus Kristu. Tanba São Paulo dehan, ita ne'ebé fiar iha Jesus, bainhira nia moris hi'as, ita mós moris hi'as hamutuk ho nia. Ita partisipa iha ninia resureisaun. Tanba ne'e mak nu'udar sarani, ita fiar katak mate ne'e la'ós anikilamentu husi moris. Mate ne'e la'ós ona fin husi ita-nia moris. Mate ne'e la'ós atu dehan mai ita katak ita ne'e hotu ona, ita la eziste tan ona. Maibé ita fiar katak mate ne'e hanesan pasajen ida ne'ebé ita liu atu ita bele esperiénsia ita-nia vokasaun ne'ebé loloos. Atu ita bele haree Maromak ho ita-nia matan rasik. Atu ita bele esperiénsia ita-nia destinu loos ida katak ita ne'e tuir loloos atu fila hikas ba Na'i Maromak. Entaun, dalan úniku ne'ebé ita fila hikas ba Na'i Maromak mak liuhusi mistériu mate nian. Tanba iha mate mak ita bele realiza katak ita ema ne'e la'ós de'it isin, maibé ita ema ne'e iha isin no klamar. Buat ida ne'ebé rai ninian, hanesan São Paulo nia dehan, ita-nia isin ne'e hanesan tenda ida ne'ebé harii iha rai leten, no ikus mai nia sei sobu, nia sei rahun, maibé ita iha parte ida husi ita ne'ebé sei la mate. Mak ita ninia klamar, ita ninia moris ida ne'ebé ita sei oferese fali ba Na'i Maromak. Entaun maluk doben sira, iha loron ida ne'ebé ita hanoin kona-ba matebian sira, ita la hanoin de'it kona-ba matebian sira, maibé ita mós hanoin katak buat ne'ebé ita halo ba matebian sira iha loron daruak fulan Novembru nian, ida-ne'e mak buat ne'ebé ema hotu sei halo mai ita loron ida. Entaun, bainhira ita ko'alia kona-ba matebian sira, ne'e ita ko'alia kona-ba ita-nia futuru. Bainhira ita ko'alia kona-ba matebian sira, ita ko'alia kona-ba dalan ida ne'ebé ita hotu sei liu. Tanba ne'e mak buat importante ne'ebé ita presiza halo hodi prepara ba mistériu mate nian mak ida-ne'e. Katak ita moris iha konsiénsia ne'ebé moos. Ita moris hodi halo buat ne'ebé loos. Bainhira ita moris iha konsiénsia ne'ebé moos, ita moris hodi halo buat ne'ebé loos, mak ita Maromak ninian. Bainhira ita Maromak ninian, la iha mate ne'ebé sei halo ita ta'uk. Tanba ita haree ba mate la'ós ona buat aat ida, ita haree ba mate la'ós ona hanesan trajédia ida, ita haree ba mate la'ós ona hanesan anikilamentu husi ita ema ninia moris, ka ita haree ba mate la'ós ona hanesan fin husi ita-nia destinu, maibé ita haree ba mate hanesan transformasaun moris nian, ita haree ba mate hanesan odamatan ida ne'ebé lori ita atu esperiénsia Maromak ninia domin rohan-laek. Tanba ne'e mak iha dia 2 de novembru, loron importante ida ne'ebé ita esperiénsia komuñaun ho ita-nia maluk matebian sira, maibé komuñaun ida ne'ebé mós fó hanoin mai ita katak loron ida ema seluk sei selebra mós loron ida-ne'e hodi hanoin kona-ba ita. Entaun mai ita hala'o ita-nia moris ho di'ak, hodi hanoin katak loron ida ita hotu-hotu sei mate, hodi tau nafatin ita-nia fiar, ita-nia laran metin iha Kristu, atu nune'e ita mós bele partisipa iha Kristu ninia moris hi'as. No hamutuk ho Kristu, ita hotu-hotu loron ida sei bá hasoru, sei haksolok hamutuk ho Aman iha lalehan.